Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselam ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum sayğılı cemaat-i muslimin. Cuma şerifleriniz hayırlı ve mübarek olsun. Allahu Teala yapqan ibadetlerimizni qabul, maqbul eylesin eñ güzel şekilde. Bizim bugünki vaazımıznıñ mevzusı, öşek, suizan, yani yaramay tüşünmek ve başqalarnıñ allarını araştırmaq aqqında olacaq. İlk evelâ, ne içün bütün bu büs-bütün balaban üç dane büyük mevzu, em öşekniñ, ğıybet, ğıybetniñ yani, em suizannıñ başqaları aqqında yaramay tüşünmek, em de başqalarnıñ allarını araştırmaq ne içün bir yerde Biz böyle toplap aytamız, çünki bular episi büs-bütün büyük mevzulardır, episi dinimizge köre haram olğan şeylerdir. Çünki olar aslında bir-birine yaqın mevzular. Em tilnen, em dilnen, yani yüregimiznen, qalbimiznen başqa insanlarnıñ aqqına kirmek demektir bu ve cemaatqa pek büyük zarar ketirgen günahlardır. Bir-birine yaqın olğanları içün ve cemaatnıñ temelini bozğanları içün, fitnege sebep olğanları içün Allahu Teala da bularnı bir yerde Quran-ı Kerimde zikr etti, añdı. Ona köre de biz bu mevzularnı añlatqan ayet-i kerimeden başlaymız. Quran-ı Kerimde Hucurat degen bir sure bar. Bu sureniñ on ekinci ayet-i kerimede Allahu Teala bizge böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, Ey iman etkenler, ey musulman, mümin olğan kimseler, İctenibu kesiran minez-zann, Siz suizandan, yani zan etmekten, bir şeyni men tüşünsem mına böyledir degen fikirlerden, fikirlerniñ çoqusından uzaq oluñız, dey Allahu Teala, emir ete bizge. İnne ba'daz-zanni ism, kerçekten de bazı zan etkenlerimiz, zanlar, tüşüngenlerimiz, olar günahtır, dep buyura. Soñra devam ete, Ve lâ tecessesû, ve casuslıq yapmañız, yani şpionlıq yapmañız, bir-biriñizni közetip başqalarğa onıñ bilgini taşımañız, dep buyura. Yani başqalarnıñ allarını közetip, soñra başqa diger insanlarğa mına bu böyle yapqan, böyle yapqan dep aytmañız, dey. Ve lâ yağtab ba'dukum ba'dan, sizden bazılarıñız digerleriniñ ğıybetini yapmasın, yani öşegini yapmasın, buyura. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meytan, sizden bir kimse qardaşıñıznıñ, vefat etken qardaşıñıznıñ etini aşamağa begenirmi, aşamaqtan begenirmi? Ve devamında buyurıla, Fekerihtumuh, mıtlaq siz bundan igrenirsiñiz, ciyrenirsiñiz, dey, tiksinirsiñiz. Vettaqullah, Allahtan qorquñız, İnnallaha tavvabur rahim, kerçekten de Allahu Teala tövbelerni qabul etici ve merhamet sahibidir. Endi keliñiz, sayğılı cemaat, bu mevzularnı er birini qısqadan izaatlamağa tırışayıq. İlk evelâ, Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde İsra suresiniñ 36-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ve lâ taqfu mâ leyse leke bihi ilm, Sen bilgin olmağan şeylerni araştırmağa, onıñ artına tüşme, dey Allahu Teala. İnne-s-sem'a vel-basara vel-fuad, kerçekten de, iç şübesiz, em qulaqlarımız, em közlerimiz, em göñül yüreklerimiz, küllü ulâike kânû anhu mes'ûlâ, bulardan mes'ul tutulacaq, yani cevabını berecek. Eger biz, biz, biznen alâqası olmağan bir, bir işlerge tüşsek, peşine tüşsek, Bizge kerek olmağan şeylerni eşitmege tırışsaq, bizge kerek olmağan şeylerni köznen körmege tırışsaq, tilimizge alsaq ya da yüregimizge bunı tüşünip otursaq, ne qadar yaramay bu yapqan ya da o yapqan dep böyle tüşünip otursaq, bileyik ki, bu ayet-i kerimede Allahu Teala bizge buyura, epimiz. Yüreklerimiz, közlerimiz, qulaqlarımız, er şey bundan mesül olacaq, cevabını mıtlaq ki berecektir. Ve oña köre de Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede bizni em öşekten, em suizandan, em başqalarnıñ allarından qorçalamaqtan, araştırmaqtan uzaq bizni tutqan. Öşek degenimizde ya da arapça ğıybet dep aytıla, kimerde tilimizde de ğıybet sözü qullanıla. Ne de, nedir bu? Bu tilnen yapılğan eñ büyük günahlardan birisidir. Öşek ne olğanını eñ yahşı Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, öz hadisleriniñ birisinde bizge açıqladı. Müslimde keçken bir hadiste Ebu Hureyra, Alla ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle ayttı, Etedruna mal ğıyba, Siz ğıybet, öşek ne olğanını bilesizmi? soradı etrafta mına bu şekilde oturğan sahabilerinden. Ve olar da dediler, Allahu ve Rasulühü a'lem, er vaqıt aytqanlarıday dediler, Allah ve Onıñ Peyğamberi, Onıñ elçisi daa yahşı bileler. Yani sen bizge ayt, ey Peyğamber, nedir o ğıybet, o şey, nedir o? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de böyle dedi, Zikruke ahâke bimâ yekrihu, Yani bir qardaşıñnı, musulmannı begenmegen şekilde añmaqtır, dey. Yani bir kimse begenmese bir lafnı öz aqqında, o lafnı o eşitse de, eşitmese de aytmağa o olmağan yerde, o ne ola? Öşek ola, ğıybet ola. Daa soñra bir sahabe, işte sahabelerden bazıları ya da birisi soradı, Eferaeyte in kâne fî ehî mâ aqul, Ey Allahnıñ Peyğamberi, ya eger bu qardaşımızda aytqan şeylerimiz olsa, buña ne dersiñ? Dep soradılar Peyğamberimizden. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, İn kâne fîhî mâ teqûl feqad iğtebte, Eger siz aytqan şey qardaşıñızda, musulmanda olsa, olsa onda bu yaramay şey, siz ğıybet yapqansıñız, yani öşek aytqan olasıñız. Olsa da bir insanda yapqan bir begenilmegen bir areket. Ve in lem yekun fihi, eger de onda bu şey olmasa, ma tequl, yani siz aytqanıñız şey, faqad bahatta, eger olmasa, artıq siz iftira atqan olasız, beftan aytqan olasız, ekisi de büyükten-büyük günahtır. Eger bir kimse qabaatsız olsa, bir yaramay bir işni yapmağan olsa, ve biz arqasında aytsaq ki, ana o adam böyle-böyle yaptı, biz iftira etemiz, büyük günah qazanamız. Eger bir insan belki yaramay bir iş yapsa, ya da belki yaramay degil, amma insanlar hoş körmegen bir şey yapsa, ve biz onı başqa insanlar arasında aytsaq, mına o adam böyle-böyle yapqan, biz öşek alıp barğan olamız, bu da büyük günahtır ve ekisinden de Peyğamberimiz em de Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizlerni uyarğan, uzaq olmamıznı tevsiye etken. İşte, oquğanımız ayet-i kerimelerde nasıl buyurıla, Hucurat suresiniñ on ekinci ayetinde, Ve lâ yağtab ba'dukum ba'dan, Sizden biriñiz, bazılarıñız başqalarıñıznıñ öşegini yapmasın, ğıybet etmesin, Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lehme ahihi meytan fekerihtumuh, Elbette ki, siz, sizden bir kimse ölgen qardaşınıñ etini aşamağa istemez, bundan igrenirsiñiz, tiksinirsiñiz, dey. Allahtan qorquñız, dey Yüce Rabbimiz. Ve daa soñra da buyura, Allah tövbelerni qabul etici ve merhametlidir. Ne içün böyle buyura? Çünki bir insan böyle şeyler yapqandan soñ, Tövbe etse, Allahu Teala öz aqqını oña bağışlar. Amma onı da bileyik, eger bir kimseniñ aqqına biz kirgen olsaq, bir kimseniñ öşegini yapsaq ya da iftira etsek, o adam bizge elâl etmegence, bağışlamağance, Allahu Teala bizlerge onı bağışlamaycaq, onı bileyik. Çoq vaqıtları bu günahnı adamlar işlerler, yahşı adamlar da bunı yapar. Çünki alışa, medeniyette böyle sıq rastkelip kete, yani güzel ahlâq degenimiz, İslâm dininiñ ideal modelinen tırışmaq kerek er bir insan olmağa, amma kimerde bir baqamız, musulmandır insan, namaz qıla, işte yahşılıqlar yapa, güzel insan, amma. kene de tilinden bu sözlerni qaçıra, a, bu adam böyledir, ya da şu adam böyle yaman şey yapqan, dep ayta bere. Bu şeylerden biz uzaq olmağa tırışmaq kerekmiz, çünki kâmil musulmannıñ, nasıl musulman kerek olmaq kerek, bunıñ köstergiçi başqa kimselerniñ añmamaq bu şekilde, yani o şeyni yapmamaqtır. İşte, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir qaç hadislerini aytacaq olsaq, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, meselâ, böyle buyura, Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âhir, Kim Allahqa ve ahiret kününe inanğan olsa, felyekul hayran, o, hayırlı bir şeyler laf etsin. Yani özüne ve başqa insanlarğa, dinine, milletine hayır ketirecek laflarnı laf etsin, boş söz aytmasın. Ve devamında buyura, Ev liyasmut, ya da sussun, bir şey aytmasın. Ya hayırlı bir şey aytmaq kerek musulman, ya da aytmamaq. Boş-boş laflar, a, mına bu böyle yapqan eken, o böyle yapqan eken, musulmanğa yaraşqan şeyler degildir, sayğılı cemaat. Daa da bir hadis-i şerifte Ebu Musa el-Eş'ari degen bir sahabe, Alla ondan razı olsun, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemden böyle soru soradı, Ya Rasulâllah, ey Allahnıñ Peyğamberi, Rasulı, eyyül muslimine afdal, yani musulmanlarnıñ qaysı, qaysı musulman daa faziletli, daa üstündir, daa hayırlıdır? Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı, Men selime'l muslimûne min lisânihi ve yedih. Musulmanlarnıñ eñ hayırlısı, eñ üstüni, eñ faziletlisi odır ki, onıñ tilinden ve qolundan musulmanlarğa zarar tiymese. Biz bunı devam etmek de mümkün. Ancaq tilinden ya da qolundan degil, ayağından da, qulağından da, közünden de, yüreginden de yaramay bir şeyler keçmese, demek ki, musulmanlarnıñ hayırlısı budır. Kene daa bir sahabe Sehl bin Sa'd radıyallahu anh rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle söz ayttı, Men yadman li ma beyne lihyeyhi ve ma beyne ricleyhi admanu lehu'l cenne. Kim maña eki dudaq arasında olğanını ve eki ayaq arasında olğanınıñ aqqını qorçalacağına söz berse, men oña cennetke kirecegine söz berem, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Oña köre, añlaşıla ki, insanlarnı doğru yoldan şaşırğan, günahlarğa batırğan eki esas şey bar, orda birinci tilimiz eki dudaq arasında ve ekincisi de eki ayaq arasında olğan cinsiy organlarımızdır. Çünki eñ çoq insannı işte yaramay şeylerge alıp barğan bu eki organımızdır. Ve daa bir hadis, Ebu Hureyra radıyallahu anh, Alla ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, İnnel abde leyetekellemu bil kelime min ridvanillahi teala, Kerçekten de bir qul, bir musulman, Allahu Teala razı olacaq, yani güzel bir söz aytar. Ve devamında buyura, Ma yulqi leha balen, oña iç fikir bermeden, añlamadan bile onıñ aytqanını. Yani insan laf ete de, iç fikiri anda barmadı, o özü belki añlamadı, güzel şeyler ayttı. Bunı Peyğamberimiz ayta. Ve devamında buyura, Yerfa'uhullahu biha daracat, ve bu yapqan sözü, iç fikirine bile batmağan, añlamağan bile bu güzel sözni aytqanı sebebinen Allahu Teala onıñ derecelerini arttırır, büyük, balaban, büyük-büyük savaplar berer. Ve innel abde leyetekellemu bil kelime min sahatillahi teala, ve bir qul, bir musulman, Allahu Teala açuvlanacaq bir arek, bir sözler aytar, bir söz aytar ki, lâ yulqi leha balen, olarğa iç fikir bermez, añlamaz bile aytqanını. Ve devamında buyura, Yehvi biha fi cehennem, Allahu Teala bunıñ, bu söz sebebinen onı cehennemge taşlar, cehennemlik yapar. Mında ne demek isteyim? Çoqusı vaqıtları insan neni tüşünse, neni tüşünmege alışsa, nasıl areket etmege alışsa, ona köre de sözlerini ayta. Ve ona köre de, meselâ, bir insan alışsa sögünmege, istemese de sögünmege, sögüne bere. İşte, tilinden qopıp çıqa böyle. Bir insan alışsa er vaqıt insanğa güzel söz aytmağa, laf arası, o, belki özü añlamaz, amma aytar güzel sözlerni. Ona köre biz alışmaq kerekmiz, tilimizni alıştırmaq kerekmiz güzel, hayırlı laflar aytmağa ve yaman bütün laflardan, sögünçlerden, başqalarnı ıncatacaq sözlerden, öşeklerden, yalanlardan, türlü-türlü iftiralardan uzaq olmağa, o vaqıt da aytmamız onı. Bir insan, meselâ, yalan aytmağa alışsa, istese de, istemese de, ondan bir kimse apansızdan bir sual sorasa, o, aman yalanen cevap berer. Çünki alışqan artıq. Özü de belki añlamaz, amma belki bunıñ sebebinen ceennemge baracaq. Bu hadis-i şerifte biz bunı ögrenemiz, sayğılı cemaat. Alıştırayıq özümizni. Kimerleri tüşüne, a, ne olacaq, men başqa adam aqqında bu söz ayttım, o doğrudır ve saire. Amma odır ki, bu büyük günah ve bizni ceennemge alıp barmaq mümkün. Eger biz şu arada o adamnı qorçalasaq ve bu yaramay areketni toqtatsaq, belki o bizni cennetke alıp baracaqtır. Yüce Rabbimiz, elbette ki, epimizge bunı nasip etsin. Endi bazı bir vaqıtlarda biz, ebet, rastkelemiz, işte, farq etmey. Kimerleri tüşüneler ki, qadınlar daa çoq öşek yapalar, amma asılında er kişiler de olardan arttı qalmay. Kimerde oturıp, olar da öşek etmege başlaylar, bu böyle yapqan, bu böyle yapqan eken dep. Eger biz böyle yerge tüşsek, bunı eşitsek, ne yapmaq kerekmiz? Susmaq kerekmizmi, bir areket yapmaq kerekmizmi? Bunıñ aqqında em Allahu Teala, em Peyğamberimiz bizge tevsiyeler bergen. Meselâ, Qasas suresinde Yüce Rabbimiz buyura, elli beşinci ayet-i kerimesinde, Ve izâ semi'ul-lâğve a'ridû anh, Eger siz boş lafnı, şu cümleden öşekni, eşitseñiz, olardan, ondan yüz çeviriñiz, yani oña iç qoşulmañız, dey. İç öyle baqmañız degen mana degil, qoşulmañız oña. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise Tirmizide keçken bir hadiste böyle buyura, Men radda an irdi ahihi raddallahu an vecihi an-nara yevmel qıyame. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Kim ğıybet etilgen yerde Allahu Taalânıñ razılığı içün Bir kimseniñ ırızına, namusına toqunğan laflar olğanda, yani öşek mesele olğanda, bunı toqtatsa, Allahu Teala da onıñ yüzünden ceennem ateşini uzaqlaştırır, dey bu hadis-i şerifte. Ona köre bunıñ büyük, büyük ve büyük savabını, mukâfatını körip, biz toqtatmaq kerekmiz. Em de hatırlayıq ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem degeni kibi, imannıñ küçlü olğanından yaman bir şeyni körgende onı söznen, qolnen toqtatmaq. Birinci, ebet, söznen toqtatmaq kerekmiz, çünki bu eñ güzel varianttır, elbet. Toqtatmağa er daim tırışmaq kerekmiz. Diger böyle sıq-sıq yapılğan böyle günahlardan birisi, bu suizandır. Suizan, yani bir şey aqqında ya da bir kimse aqqında yaramay tüşünmektir, demek, sayğılı cemaat. Bunıñ yaramay olğanı aqqında men oquğanım ayet-i kerimede kene Hucurat suresinde on ekinci ayette Yüce Rabbimiz böyle buyura, Ya eyyühellezine amenü, Ey iman etken kimseler, musulmanlar, ictenibu kesiran minel-zann, zannıñ, yani böyle türlü şeyler aqqında tüşünmekniñ çoqusından uzaq oluñız, emir etile bizge. İnne ba'daz-zanni ism, kerçekten bazı zan etkenlerimiz, tüşüngenlerimiz bir kimse aqqında, olar günahtır. Umuman, dinimiz musulmanlarnıñ pozitiv insan olmasını istey. Musulmanlarnıñ başqa, ancaq musulmanlar aqqında degil, bütün insanlar aqqında yahşı tüşünmekni tevsiye ete. Musulman er vaqıt yahşı tüşünir. Ve oña köre de biz. bu doğruda areket etmek kerekmiz. Ve bir kimse aqqında belki bir onıñ yaramay areketini, bizge yaramay körüngen bir areketini körsek, aman qabaatlamamaq kerekmiz. Çünki biz onıñ tübünde, astında ne olğanını yahşı etip bilmeymiz. Belki biz er bir şeyni bilmeymiz bunen alâqalı ve oña köre aman öz fikirimizni, tüşüncemizni, a, bu insan yaramay dep aytmayıq. Yahşı, er vaqıt yahşı tüşünmege tırışayıq. Şimdi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bunıñ aqqında da elbet hadisleri bar. Ebu Hureyra, Allah ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz böyle dedi, İyyâkum vaz-zann, yani men sizni yaramay zan etmekten, suizandan, uyaram, yani mıqayt oluñız, dep Peyğamberimiz bizge buyura. Fe inne-az-zanne ekzebul-hadis, kerçek, iç şübesiz, laflarnıñ eñ yalanı bu zandır. Yani bir suhbette, yani bir mecliste biz eger bir kimse laf etsek, a, men tüşünsem bu adam böyledir dep aytsaq, bu suizanğa kire. Yani böyle degende yaramay bir şey aytsaq. Yani bu adam, meselâ, çoq kimer vaqıtlarda böyle eşitmek mümkün, Meselâ, Meclis aqqında laf etkenlerinde, a Milliy Mecliste ne yapalar anda, olar episi qırsızlaylar dep, qırsızlaylardır dep aytalar, çünki özü körmedi insan, öyle tüşüne, öyle zan ete. Amma kerçekten de zan, Peyğamberimiz aytqanındayın, sözlerniñ eñ yalan olğanıdır. Oña köre de böyle biz tüşüngenimiz içün aytmaq bunı olmay. Eger biz konkret bir şeyni bilsek ve o bilgenimiz cemaatqa zarar ketirecek olsa, o vaqıt biz onı aytarmız. Bilmegen olsaq, öyle şeyler ne Meclis aqqında, ne de şahıslar aqqında aytmaq olmay, bu da büyük bir günahtır, sayğılı cemaat, ve müşriklerniñ alâmetlerindendir. Necm suresinde yigirmi üçünci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İn yettebiûne illâ-zann ve mâ tehvil enfus. Olar, yani müşrikler, musulman olmağan kimseler, Allahnı tanımağan kimseler, olar ancaq zanğa itibar eteler, ancaq zan peşinden keteler ve ancaq nefsleriniñ arzularına, isteklerine uyalar, dep buyurıla. Biz ise böyle istegenimiz içün ya da böyle tüşüngenimiz içün başqa kimseler aqqında yaramay laflar aytmayıq, sayğılı cemaat. Amma elbette ki, tedbirli olmaq kerek er bir musulman. Eger bir kimseniñ iş körecek olsa, onıñ aqqında yaramay laflar eger olsa, elbet, onı itibarğa almaq kerek, çünki bu aqıl kârıdır. Ve daa da bir dane aytacaq husus bar, ayet-i kerimede keçken, yani bu oquğanımız Hucurat suresinde on ekinci ayet-i kerimede, başqa kimselerniñ allarını araştırmaq. Buna arapça tecessüs dep aytıla, yani casuslıq yapmaq. Yani bu adam yaramay şeyler yapamı eken, qana baqayım dep, onı izlemek. Buna işte başqa kimselerin allarını araştırmaq dep aytıla. Bu da günah sayıla ve cemiyetteki bu tınçlıqnı, barışıqlıqnı, birlik-beraberlikni bozğan şeylerden birisidir elbet. Hucurat suresinde buyurıla bir söznen, Ve lâ tecessesû, emir etile bizge, casuslıq yapmañız, yani başqa kimselerniñ allarını araştırmañız. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, de öz hadis-i şerifinde, Azreti Muaviye, Allah ondan razı olsun, rivayet etken, Ebu Davudda keçken bir hadiste böyle buyura, İnneke inittaba'te avratil muslimin efsedtuhum, İç şübesiz, eger sen, yani er bir musulmanğa mında muracaat etile, amma elbette ki, Muaviyege aytılğan bir söz, eger sen musulmanlarnıñ ayıplarını, ayıplarınıñ peşine tüşseñ, olarnı araştırmağa başlasañ, Olarnı bozarsıñ, dey. Yani, er birimiz başqa kimselerniñ ayıplarını, qana bu nasıl yamanlıqlar yapa eken dep baqayım, araştırıp başlasaq, bir köreyik dep başlasaq, elbette ki, bu insanlarnı bozar ve cemaat arasındaki birlik de bozulır, elbet. Ve devamında Peyğamberimiz buyura, Av kitta an tufsidahum, ya da olarnı. Bu bozuluvğa zorlağan olursun, degen manada Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem laf ayttı. Daa bir hadiste ise Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, El-muslimu ahul-muslim, Musulman, musulmannıñ qardaşıdır. Lâ yazlimuhu ve lâ yuslimuhu, oña zulum etmez ve onı teslim etmez, yani duşmannıñ qolunda qaldırmaz. Musulman iç bir vaqıt öz qardaşını, musulmannı duşmannıñ qolunda qaldırmaz. Men kâne fî hâceti ahîhi, kâne Allâhu fî hâcetihi. Kim qardaşınıñ bir acetini körmege tırışsa, yani onıñ bir problemasını, bir müşkülini çezmege tırışsa, Allahu Teala da oña bir de bir acetini, problemasını, müşkülini çezer. Ve men ferrace an muslimin kerbeten, ferracallahu anhu biha kerbeten min kurebi yevmil qıyame. Ve kim de kim öz qardaşı musulmandan bir, işte, problemanı almağa tırışsa, bu onıñ bir müşkülini çezmege tırışsa, Allahu Teala da onıñ ahirette bir problemasını, müşkülini çezer. Ve men satara musliman satarahullahu yevmel qıyame, kim de musulmannıñ bir ayıbını örtse, yani bir musulmannıñ günah işlegenini körse, bilse ve bunı örtse, bir kimsege aytmasa, satarahullahu yevmel qıyame, Allahu Teala da onıñ bir ayıbını, bir günahını qıyamet kününde örtecektir, köstermeycektir ve insannıñ yüzü belki qızarmaycaq. Ne vaqıt günahnı örtmek kerek desek, eger insan özüne, özüne zarar etken bir günah işlese, onı örtmek kerek. Eger bir insan cemaatqa ya da başqa bir kimsege zarar berecek bir günah işlese, o vaqıt biz cemaatqa ya da o insanğa bunıñ zararını mıtlaq ki, elbet, añlatmaq kerekmiz. Ve soñunda Hucurat suresiniñ on ekinci ayet-i kerimesine qaytıp, aytmağa isteyim ki, mına mında Yüce Rabbimiz üç günah aqqında bizge buyurdı, ğıybet, yani öşekniñ, suizannıñ, yaman tüşünmekniñ ve başqalarnıñ ayıplarını araştırmamaqnıñ günah olğanını bizge bildirdi. Sayğılı cemaat, qısqadan bitireyim vaazımnı. Hucurat suresiniñ on ekinci ayeti kerimesinde bizge yasaq etile, em suizan, başqa kimseler aqqında yaramay tüşünmek, em başqa kimselerin allarını araştırmaq, qarıştırmaq, ne yapqan eken bu insan, em de, elbette ki, öşek, ğıybet bizge yasaq etile. Ve sadece bir söznen bitirmege isteyim, Hucurat suresiniñ bu on ekinci ayeti bundan evelki ayeti kerimenen başlay, evelki ayeti kerimelerde ise bu söz keçe, İnnemal mu'minune ihvetun, yani kerçekten iç şübesiz musulmanlar ağa-qardaşlar. Ona köre bir-birimizge ağa-qardaş olayıq ve er vaqıt bir-birimiz aqqında yahşı tüşünmege tırışayıq ve bir-birimizniñ aqqına kirmemege tırışayıq. Yüce Rabbimiz Böylece birlik-beraberligimizni pekitsin ve bu ağır künlerde halqımıznıñ birlik olıp, doğru yolda yürümesini nasip etsin. Amin. Yüce Rabbimiz razılığı içün. El-Fatiha.